Seriously o'n ia, da ni efo'r bwyd mor gorau yn y byd yn Cymru. Ali, beth ni fi yma? Turbot, cyfa, fresh, gwyllt, lleol, amazing. A ni lawr yn Llundain blwyddyn dwytha, gweld met fi Thomas Parry, nath o cwcio turbot i fi, a seriously, nath o chwalu pen fi. So, dwi eisiau gwneud tribute bach i Thomas a'i turbot. So, hwnna'n showstopper. Ali ar yna. Ges i'r turbot bore yma, di cael ei delifro drwy'n Fishman gyda fi Mike, amazing, supportiwch producers lleol chi, Fishmongers lleol chi, seriously, guaranteed ma'n un yn lle da chi'n byw, so supportiwch nhw. Turbot, Brenin o'r Pysgod, a mae hwn yn dish, mae'n rhaid special, mae'n event dish, to. So, dwi'n wedi cwcio fo really simple, dwi'n ffennel, dwi'n just pigo'r tops off, safio hynna wedyn. Yn amrwd, dwi'n really fan mawr o ffennel, ond pan ti'n cwcio fo, mae'r aniseed flavour yna kind of melio allan a mae'n really blasu neis. Just torri'r gludion off. So dwi eisiau gwneud gwely bach i'r turbot yma cael gorwal ar tra mae'n cwcio. Gwely o ffennel. So just torri nhw'n slices. Dim rhy del. So just spreadio'r ffennel allan. Dim bach o olive oil. Mae'r recipe ma mor sifil, seriously. Dim bach o halan. Ideal. Pupur du. Digon o pupur. Juice lemon. Tryed y pips na. Gwyn. Dwi'n bach o parsley a topio'r ffennel fyna, jyst i garnisio fo wedyn. Ar efo'r bad boy. Tip da ar Thomas, deitha fi i seasonio turbot, bob torri halar yn y gills. Didar o halar yn y gills. Bach o pupur. Drizzle bach o olew. Ali faint o hawdd yno. Mae rwy'n gallu neud yna, so, fewn i'r popdio fo. 3/4 awr. Ar ryw 170. Checio arno fo, to, bob un hyn, ia. Glas o win amdani. Pinot Grigio. Nice one. Iawn ta, checio'r sgodyn, ia. O, mae'n edrych yn amazing. Waw, yli ar yna. O, a tallu deud ma'n barod. Just efo'r dipyn bach o'r resistance. Tallu deud efo hwnna'n juicy. Dwi'n lyfio'r ffordd mae'r gwin dyn reducio lawr. Neu sauce cool. Really simple. Wan, just pimpio i fyny dim bach mwy. Bach o capers. Mae'r pysgodyn reit rich. Fatty, so the capers yn dda i torri trwy ddo. A fan mae'r dyfyr parsley a'r fennel tops. A just sprinkle, ia. Waw. Mae hwnna sy'n edrych yn special, ynddi. Really similar neud, ond mae hwnna'n showstopper. Trewn ar bwrdd teulu chdi. Pawb te cyn. Fela, ti fod i bita y Brenin o'r Pysgod, y Turbot. A ti be, diolch yn annan, dim byd arall. Fennel, sauce, y capers. Dwi'n gorfod trio peth. Just ti gweld y flesh na. Waw. A ti be, mae hwnna wedi cwcio yn perffaith. Trio peth efo'r fennel, bach o'r capers. Mae o'n amazing o pysgodyn, ia. Mae mor delicate, a mae'n meaty. A mae'r fat a juices dda allan o'r pysgodyn. Mae'r ffennel jyst i absorbio hwnna i gyd fyny. A mae sauce o green efo jyst yn bach o herbs fresh. Stunning. A mae'r turbot ma jyst yn byw yn y môr o fanna. Mae nhw ar stepan drws ni, dylsyn ni gyd yn Cymru fod yn dathlu bwyd môr ni. Lot mwy. So, call i Fishmongers lleol chi. Rwch odor am turbot, ia. Mae o'n amazing.